Nyob rau thaum xyoo 210 ntawd, uas nyob rau thaum txiv huab tais Tswb Tshoj nws tau tag nws lub zim txwv mus lawm. Nyob rau lub sij hawm no lauj, haiv neeg Suav thiaj li muab peb Hmoob tua tuag coob heev li. Yog li ntawd thiaj li ua ncho mus txog rau txiv huab tais Qaum Ntuj. Txiv huab tais Qaum Ntuj xav pom txog peb niag ntiaj teb txoj me kev txom nyem, yog li ntawd txiv huab tais Qaum Ntuj thiaj li tau los mus tshaj xyeem rau Nkauj Ntsuab thiab Rau Nab nkawd hais tias, seb koj puas muaj peev xwm yuav los mus ua vaj kav nyob rau peb niag ntiaj teb ib zaug ntxiv. Lub sij hawm no Nkauj Ntsuab thiab Rau Nab nkawd thiaj li tau lees lus, yog li ntawd nkawd thiaj li tau ua ob lub hauv dawb dawb thiab nqis los rau ntiaj teb lawm lauj. Nkauj Ntsuab thiab Rau Nab nkawd tshwm sim los yog ob tug me nyuam uas nyob rau ntawm ob khub niam txiv Hmoob. Nkawd nyuam yug los hnub nyoog muaj li ib lub xyoos xwb mas haiv neeg Suav yeej paub tau hais tias nkawd los ua vaj kav nyob rau ntiaj teb, yog li ntawd haiv neeg Suav thiaj li tuaj nrhiav thiab yuav muab Nkauj Ntsuab thiab Rau Nab nkawd tua pov tseg kom tau ntag. Lub sij hawm no Nkauj Ntsuab Rau Nab nkawd niam thiab nkawd txiv thiaj li tau sib sab laj thiaj li tus nkawd kiag tuaj mus. Rau Nab niam thiab Rau Nab txiv nkawd tau pus Rau Nab kiag tuaj mus txog rau ib lub roob hu hais tias roob Tuam Laj. Sij hawm no thiaj li muaj ib tug khaib tim lub npe hu ua Xwm Leej Fab, nws muaj txuj ci siab zeem tau ua zaj ua neeg. Sij hawm no khaib tim Xwm Leej Fab thiaj li tau muab Rau Nab zais nyob rau nruab ris txwv, ces Rau Nab niam thiab Rau Nab txiv nkawd thiaj li tau khiav los mus lawm. Ho nyob rau ntawm li Nkauj Ntsuab ces Nkauj Ntsuab tau nrog Nkauj Ntsuab niam thiab Nkauj Ntsuab txiv nkawd khiav los mus tau peb hnub, uas los txog rau ib lub hav zeb hav zog, nws muaj ib tug khaib tim lub npe hu ua Poj Zij Xeeb Keeb. Nws paub tag txhua meem nyob ntiaj teb, hnub nyoog muaj rau 10 xyoo uas yuav nyob mus txog rau 75 xyoo uas yog plhis tau. Sij hawm no lauj, ua rau nkawd khiav tsis yeej, yog li ntawd nkawd thiaj li muab Nkauj Ntsuab tso tau tus Poj Zij Xeeb Keeb no lawm thiab. Ces lawv ob niam txiv no thiaj li tau khiav los mus thiab khiav los mus nyob rau sab qaum teb uas nyob rau ntawm lub zos Nqua Tooj, thiaj li raug tus nom Suav nyob rau ntawm lub zos Nqua Tooj no muab ntes tau thiab muab lawv ob niam txiv no tua tuag lawm. Sij hawm no lauj, Nkauj Ntsuab thiab Rau Nab nkawd thiaj li tau mus kawm txuj ci nyob rau ntawm nkawd ob tug khaib tim lawm. Nkawd twb mus kawm txuj ci uas thaum nkawd muaj hnub nyoog xws li 19 xyoos. Mas niam Nkauj Ntsuab paub tau hais tias haiv neeg Suav uas muab nkawd niam nkawd txiv raws tua no mas yeej niaj hnub sab laj yuav muab nkawd raws tua kom tau, thiab yuav muab cov neeg Hmoob quab yuam ua phem. Sij hawm no lauj, niam Nkauj Ntsuab thiaj li tau rov tuaj mus thab cov Suav no thiab tuaj mus nrog cov Suav no sib ntaus sib tua dua ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum niam Nkauj Ntsuab tab tom ya tuaj mus txog rau tom cov Suav lub vaj loog, ua cas niam Nkauj Ntsuab txawm hnov ib tug thawj coj Suav hais rau lawv hais tias, yog nej leej twg mus ntes tau Nkauj Ntsuab thiab Rau Nab los rau kuv, mas kuv yuav muab nom loj rau tus ntawd ua, thiab kuv yuav tseem tu ib ntsug av rau tus ntawd kav. Lub sij hawm no Nkauj Ntsuab thiaj tau mus muab nws tus tij xyoob tus ntxhais lub npe hu tias Maiv Xis Lis yeem coj los ua niam Nkauj Ntsuab, uas niam Nkauj Ntsuab thiaj li yeem siv mus ua ib tug peeb zeej thiab muab tus niam Nkauj Ntsuab cuav no tuaj cob rau cov neeg Suav hais tias, kuv tau muab niam Nkauj Ntsuab coj mus zais lawm, mas hnub no kuv muab niam Nkauj Ntsuab rau nej lawm, mas kuv thov yuav li 30,000 nyiaj. Sij hawm no ces niam Nkauj Ntsuab thiaj li mus lawm lauj, lawv thiaj li muab tus niam Nkauj Ntsuab cuav no coj mus tua tuag lawm. Sij hawm no tus tim xyoob paub tau hais tias yog tus tim xyoob tus ntxhais. Sij hawm no lauj, tus tim xyoob tsis txaus siab ces tus tim xyoob thiaj li tau qab sawv los tawm tsam Suav, rov qab sawv sib tua Suav ua mus tau ntau lub nroog tshaj plaws li. Sij hawm no rau ua tau Suav mas ntsib kev kub ntxhov kiag lawm tiag. Yog li ntawd hnub ib hnub ces Suav thiaj li sib sab laj hais tias leej twg thiaj li muaj peev xwm los mus tshaj xyeem thiab los mus tua tau tshav rau rog ntawm no. Sij hawm no thiaj li tau muaj ob kwv tij uas hu hais tias Pheej Cuj thiab Cuam Mus Cuj. Sij hawm no Pheej Cuj thiaj li hais tias nkawd tuaj yeem los tiv thaiv kev tsov rog nyob rau tam sim no. Ces Pheej Cuj thiab Cuam Mus Cuj nkawd thiaj li tau mus nyob rau ib lub roob, yav dab tsi los los nkawd muab yees siv xyuas tag nrho nkawd thiaj tso mus. Ua li cas txog hnub peb ntawd cia li muaj ib tauv huab dawb dawb uas ya los mus, nkawd thiaj li muab yees siv xyuas na has ua cas yog ib tug niam ntxhais Hmoob zoo zoo nkauj. Sij hawm no lauj, Pheej Cuj thiab Cuam Mus Cuj nkawd thiaj li yees siv los mus ib daim vuv luaj uas nyob rau hauv av. Niam Nkauj Ntsuab tsis paub ces niam Nkauj Ntsuab thiaj li tau ya dhau los lawm. Ua li cas hnov dej nrhawv niam Nkauj Ntsuab daim tiab, niam Nkauj Ntsuab thiaj li saib na has ua cas twb tsis pom ib daim tiab thiab twb ntuag ib qho lawm. Sij hawm no ua rau niam Nkauj Ntsuab siab poob thav, yog li ntawd niam Nkauj Ntsuab thiaj li yees siv los mus nyob kiag rau tom Vaj Suav Looj sab. Ua cas tas sij ceeb lawv hauj lwm, cia li pom Pheej Cuj thiab Cuam Mus Cuj no nqa niam Nkauj Ntsuab daim tiab no thiab los mus muab rau tus thawj coj Suav saib. Yog li ntawd sij hawm no tus thawj coj Suav thiaj hais tias, peb nqe ntawv no nws yog nom loj, thiab zaj zaum nws yog noob vaj, thiab zaum tsev yog Nkauj Ntsuab lawm. Yog li ntawd nej yuav tsum mus ntes kom tau Nkauj Ntsuab los rau kuv. Nyob rau lub sij hawm no los niag thawj coj Suav no kuj tsis tau khaws daim ntaub lawm thiab. Yog li ntawd niam Nkauj Ntsuab thiaj li yees siv los mus ua kiag ib tug mos siav thiab ua txuj los muab daim ntaub nqa kiag ya mus. Lub sij hawm no Pheej Cuj thiab Cuam Mus Cuj nkawd thiaj li tau tawm plaws ya raws. Niam Nkauj Ntsuab thiab Pheej Cuj thiab Cuam Mus Cuj lawv thiaj li tau mus sib ntaus sib tua nyob rau tus lub roob siab siab. Mas lub sij hawm no ua rau tej huab tej cua mas yeej dub nciab thiab ua xob mas laim pes tsawg xwb. Nkauj Ntsuab lawv tau sib ntaus sib ceg lawm ib hnub ntev los mas niam Nkauj Ntsuab paub tau hais tias yus ib leeg xwb txawm yus heev npaum li cas los yuav tsis yeej ob leeg. Ib yam no los niam Nkauj Ntsuab thiaj li tau txia ua ib tug luav thiab ya los mus. Pheej Cuaj thiab cov maum cuab nkawd thiaj li tau txia ua ob tug dav raws niam Nkauj Ntsuab los mus thiab. Lub sij hawm no Nraug Nab tab tom tawm tuaj mus tua tsiaj nruab nrag coj los noj, ua cas Nraug Nab pom saum ntuj mas lawm pes tsuas thiab huab dub nciab xwb. Nraug Nab thiaj li yeem sim saib na, ua cas pom ob tug txiv neej hnav ob cag khaub ncaws dub dub tab tom tua nrog ib tug hluas nkauj zoo nkauj ua ib cag khaub ncaws dawb dawb. Lub sij hawm no Nraug Nab thiaj li tsa los Nraug Nab rab hneev thiaj li tua kiag tuaj mus, thiaj li tib teg rau cov mos cuj, cov mos cuj thiaj li poob nthav los mus. Yog li ntawd Pheej Cuj thiaj li ya nkaus los txais ntawm cov mos cuj mus lawm. Lub sij hawm no Pheej Cuj thiab cov mos cuj nkawd thiaj li tau ya kiag. Yog li ntawd Nkauj Ntsuab thiaj li tau nqis los thiab los ua Nraug Nab tsaug. Sij hawm no los Nraug Nab pom Nkauj Ntsuab los yeej zoo nkauj heev thiab ua rau Nraug Nab los nyiam Nkauj Ntsuab heev lawm li thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li tham tham mus lawm ib nyuag pliag. Yog li ntawd nkawd thiaj hais tias ces nkawd ua ke los mus kawm txuj es nkawd mam li rov qab mus nrog cov Suav no sib tua dua ntag. Lub sij hawm no Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd thiaj li tau ua ke los mus kawm txuj. Nkawd nyuam kawm txuj tau li peb lub hlis xwb mas niam Nkauj Ntsuab thiab txiv Nraug Nab nkawd txuj mas yeej siab heev lawm thiab, thiab nkawd yeej muaj txuj siab tib yam. Lub sij hawm no nkawd thiaj li rau rov tuaj thiab yuav rov tuaj mus nrog cov Suav no sib tua dua ntag. Lub sij hawm thaum niam Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd tuaj mus nrog cov Suav no sib tua, mas txiv Nraug Nab tau caij ib tug zaj, ho niam Nkauj Ntsuab tau caij ib tug ntsoov. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau rov tuaj mus nrog cov Suav no sib ntaus sib tua. Lub sij hawm no mas Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd tau muab Pheej Cuj thiab cov mos cuj nkawd nrog tub rog tua yuav tuag yuav tas lawm tiag tiag. Yog li ntawd rau ua Pheej Cuj thiab cov mos cuj ntawd tau ntshai kawg kiag, nkawd thiaj li tau coj Pheej Cuj thiab cov mos cuj nkawd ob cov tub rog thiaj li khiav tuaj. Cov tuaj mus hla dej ces raug zaj muab nqos tas lawm, ho cov tuaj mus nyob rau tom hav zoov ces raug tsov tom tas lawm. Pheej Cuj thiab cov mos cuj nkawd cov teeb zeej ces mag Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd cov txuj ci muab noj tas. Sij hawm no nkawd thiaj li tau muab Pheej Cuj thiab cov mos cuj nkawd ntes tau. Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd thiaj li tau muab Pheej Cuj thiab cov mos cuj nkawd coj mus kaw rau tim lub qhov tsua kom nkawd tuag tshaib mus. Sij hawm no ua rau Suav tau ntxhov siab kawg kiag. Yog li ntawd Suav thiaj li tib sab laj hais tias yuav li cas thiaj li yeej Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd. Ces Suav thiaj li tau tuaj hais rau Hmoob hais tias thaum ub peb Hmoob ua nom thiab ua vaj kav mas tsis pub nom thiab tsis pub liaj teb rau Suav lawv kav. Sij hawm no mas Suav lawv ua vaj kav lawm mas Suav lawv tuaj yeem muab nyiaj txiag thiab rau Hmoob noj thiab muab liaj teb rau Hmoob kav. Lub sij hawm no Hmoob los ruam kawg kiag, yog li ntawd Hmoob thiaj kam, yog li ntawd Hmoob thiaj li koom tes nrog Suav tua Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd. Nyob rau tam sim no ces Nkauj Ntsuab Nraug Nab nkawd thiaj paub hais tias Hmoob siab phem, yog li ntawd Nkauj Ntsuab Nraug Nab nkawd thiaj li loj xov tua Hmoob thiab tua Suav tuaj mus. Lub sij hawm no Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd muab cov Hmoob uas nyob rau Sov Tshoj teb tua tuag yuav tas lawm tiag tiag, yog li ntawd thiaj li ua chos pa mus txog rau txiv huab tais qaum ntuj. Yog li ntawd txiv huab tais qaum ntuj thiaj li nqis los rau Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd hais tias yog Hmoob tsis pom zoo Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd los ua vaj kav los tseg, es cia nkawd nce rov qab mus rau saum qaum ntuj es mus hauj lwm nyob rau saum qaum ntuj xwb. Yog hnub twg Hmoob ntshav muag los Hmoob pom tau hais tias Hmoob yuav yuav vaj kav no ces kav mam li rov qab los ua vaj kav rau Hmoob. Lub sij hawm no mas Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd tau tu siab heev. Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd thiaj li tau hais tias yus cov Hmoob cas tsis tseem tsis hlub yus xwb, es haj tseem yuav mus tuaj Suav tua yus cov Hmoob thiab. Sij hawm no Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd thiaj li tau tawm nyob rau Sov Tshoj teb los mus. Lub sij hawm uas niam Nkauj Ntsuab thiab txiv Nraug Nab nkawd tau tawm Sov Tshoj teb los mus, ces txiv Nraug Nab tau tsim tau ib tug dej liab liab hu hais tias foob caj, piv txwv coj neeg siab phem. Yog leej twg muaj lub siab phem los hla tus dej no, mas yuav tsum poob dej tuag tas mus xwb. Ho niam Nkauj Ntsuab tau tsim ib tug dej ntshiab ntshiab hais piv txwv coj cov neeg siab zoo thiab siab ncaj. Yog leej twg siab zoo thiab siab ncaj es tuaj lees lus rau tus dej no, mas lawv lub neej thiaj yuav tau zoo. Lub sij hawm no niam Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd thiaj li txog rau ib lub tiaj, ces nkawd thiaj li tau los tsim ib pluag mov noj, nkawd thiaj li tau los tsim tej hub dej hub cawv nkawd thiaj li tau los noj ib hnub mov nyob rau ntawm lub tiaj no, thiab nkawd thiaj li tau los tsim tau cov hub dej hub cawv nyob rau ntawm no. Tom qab no lawv thiaj li muab cov zos uas nyob ze ntawm no hu ua tias zos Tiaj Rawv Zeb. Nkawd tau los noj ib hnub mov ntawm no ces thaum sij ceeb yuav tsaus ntuj ces nkawd thiaj li tau hais kwv txhiaj thiab nce rov qab mus rau qaum ntuj lawm.